Khalil, Ahmad Khalil Abdullah, ikhwani, thumma ila ruh amwatina wa amwatikum wa amwatil hadirin wa amwatil muslimin ajma'in. Ghafarallahu lahum ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص. Nèka ngghi. Dan saking Sayyidina Abdullah bin Amr bin Al-As, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iku qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من الكبائر شتم الرجل والديه." قيل: "وهل يسب الرجل والديه؟" قال: "نعم. يسب أبا الرجل فيسب." متفق عليه. من الكبائر iku satengnga saking dosa gedhe. من الكبائر iku satengnga saking dosa gedhe. Dosa raja. شتم الرجل utawi olèhe misuwi wong lanang, misuwi والديه ing wong tuwa lorone الرجل. Misuwi والديه ing wong tuwane الرجل. قيل, mongko den aturaken, apa sing den aturno? هل يسب الرجل والديه, bâdâ wauna. وهل napa langsung هل? Wau berarti ya. وهل. Bâdâ wau ngghi. وهل يسب الرجل والديه؟ وهل يسب ana ta misuwi sapa الرجل tiyang jaler والديه ing tiyang sepah kalène si الرجل? قال: "نعم." قال, mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "نعم, iya." يسب misuwi sapa si rajul. Carane يسب misuwi sapa si rajul أبا الرجل ing bapake wong lanang liya. فيسب mongko misuwi sapa الرجل wong lanang, wong lanang, أباه ing bapake wong lanang kang den pisuwi. Anapa kang misuwi? فيسب mongko misuwi sapa الرجل wong lanang أباه ing bapake wong lanang kang misuwi, berarti wong lanang kang pertama. يسب الرجل pertama nèka lho. ويسب lan misuwi sapa si rajul, rajul kedua, kan dua rajul nèka. أمه ing bapake wong lanang, فيسب mongko misuwi sapa si الرجل أمه ing ibuke wong lanang kang den pisuwi, kang misuwi. أمه ing ibuke wong lanang kang misuwi. يسب misuwi sapa الرجل. الرجل pertama, يسب الرجل. Misuwi أبا الرجل ing bapake wong lanang liya, berarti sè kasra nèka rèng lakè' sè pèsowen bapa'. فيسب mongko misuwi sapa الرجل wong lanang أباه ing bapa'è wong lanang kang mèsowi. Berarti mèsowi dâ' ar-rajulu sè mèsowè. Wa yasubbu lan mèsowi sapa wong lanang ummahu ing ibu'è wong lanang, wong lanang sèra ar-rajulu, fayasubbu mongko mèsowi sapa wong lanang liya ummahu, berarti ar-rajuli, fayasubbu sè terakhir nèka, fayasubbu mongko mèsowi sapa si ar-rajuli, wong lanang kang den pèsowi, mèsowi ummahu ing ibu'è wong lanang kang mèsowi. Muttafaqun alaih. Dari Sayyidina Abdullah bin Amr bin Al-As, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Minal kabairi syatmur rajuli walidayh." Termasuk golongan kabair, dosa besar. Syatmur rajuli walidayh, seseorang mencaci maki kedua orang tuanya atau mèsowè, nyacat. Napapun bentuk kalimah napapun sè untuk mèsowè, matana, colo'na, condhongnga, coco'na, seumpama. Ya, termasuk bagian dari syatmu nèka. Nah, termasuk bagian dari kabair, dosa rajâ, seseorang yang berani mencaci kedua orang tuanya. Qila wa hal yasubbur rajulu walidayh? Maka orèng atanya, sahabat atanya dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Apa mungkin bisa, ya Rasulullah, ana' bisa mèsowèn ka rèng seppo?" Qal, "Na'am." Oh, bisa. Aduh, zaman sahabat. Moso' ana' bângal mèso ka rèng towa? Na'am. Bâdâ, can Kanjeng Nabi. Iyâ. Yasubbu abar rajuli fayasubbur rajulu abah. Orang tadi itu mencaci maki orang tua orang lain, maka orang lain yang dicaci orang tuanya akan mencaci maki orang tuanya sendiri. Ngoca'èn rèng towana orèng laèn, sakejjhâ' aghi' bapa'na dhibi' bhâkal èkoca'na. Berarti ngoca'è bapa'na dhibi' nèka. Ngeribon. Hah? Ngatè attas kèng ka bâbâ. Ya, berarti napa? Ngeribon mon bhâsana rèng mangkèn. Aribon. Lah nèka nyacat rèng towana orèng laèn dhâddhiyâ sabâb orèng laèn ghellâ' nyacat ka rèng seppona dhibi'. Fayasubbur rajulu abahu wa yasubbu ummahu, fayasubbu ummahu. Mèsowèn ibu'en, nyacat ibu'en, maka ibu'en dhibi' dhika bhâkal ècacat. Nah, nèka èjâwâb bi' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk kalabân napa jâwâbhân Kanjeng Nabi? "Na'am." Nah, na'am nè kata-kata na'am berarti padâ bi' mèsowè bapa'na dhibi'. Mèsowèn bapa'na orèng laèn, termasuk, napa termasuk mèsowèn bapa'na dhibi'? Na'am, èngghi, berarti nèka termasuk dhusa rajâ. Mèsowèn bapa'na orèng. Nyacat rèng towana orèng. Mangkana mon na'-ana' kaulâ bi' sampèyan but-nyebbhut bapa'na kancana nèka ghighiri. Cat-nyacat rèng seppona kancana nèka ghighiri, karna sampèyan dhibi' dhika sè èpèsowè bi' ana'na. Nèser ana'na sampèyan. Tako' termasuk minal kabair nèka. Nah, nèka adalah napa? Sè èkoca' majaz. Ta' sala nèka èkoca' majaz mursal, majaz mursal. Majaz mursal, isti'mal al-musabbab fis sabab. Dhâddhi, menggunakan kata-kata sè èghâbây sabab. Mongghu nyotos ta' langsung nyotos dhibi'. Ngantem ta' ngantem dhibi'. Tapè dhâggi' bhâkal buru ka bâ'na dhibi'. Sanèka. Èkoca' majaz mursal. Lah, walaupun ta' niat nyacat ka bapa'na, ta' niat nyacat ka, walaupun ta' niat nyacat ka abâ'na dhibi', ka bapa'na dhibi'. Wa in lam yaqsid, walaupun ta' sajjhâ Nyacat bapa'na dhibi'. Karena la nyacat bapa'na orèng laèn, maka bapa'na dhibi' bhâkal ècacat. Walaupun ta' niat nyacat ka bapa'na dhibi', enten. Nyacat ka bapa'na orèng, èngghi padâ. Niat aghâjâ', saompama. Niat aghâjâ', walaupun niat aghâjâ', niat aghâjâ' tapè nyacat rèng towana orèng laèn. Nyacat embu'na orèng laèn, nyacat bapa'na orèng laèn. Sekalipun nèka orèng nèka ta' bâles, masalan. Ta' kèra nyacat ka engko', tako' saompama. Saompama bâdâ napa na'-kana' èkoca'è bapa'na, èpèsoè bapa'na, ta' kèra bâles. Walaupun sampèyan onèng jhâ' nèka ta' bhâkal bâles. Tetep haram hokom. Nah. Pon ta' mungkin dâ' la. Ta' kèra bâles, tako' rè sè bâles. Walaupun pon tako' sè bâles. Napa polè pon ghenna, pastè èpèsoè tang bapa' dhâggi', pastè ècacat tang bapa' dhâggi'. Walaupun sampèyan onèng jhâ' orèng nèka ta' bhâkal nyacat rèng seppona sampèyan, karena songkan otabâ karena tako', tetep haram hokomma. Nah, jhâ' nyacat orèng. Nyacat kakanan ta' ollè, nyacat pangèranna orèng laèn, nyacat orèng sè ta' nyembhâ dâ' ka Ghustè Allah pun ta' ollè dâlem Al-Qur'an. Bân ajaran Islam nèka jhâ' cat-nyacat nèka. Kakè mon endâ' ya ka binè, ka lakè, mon ta' endâ' ya, ya wis, ta' osa, jhâ' ghellem alakè jâ kan rèpot. Napa cat-cacat, oh, pahala, ya cacat, ya cacat, pahala bânnya' rowa ana. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله, jangan kamu mencaci orang-orang yang tidak menyembah, yang menyembah kepada selain Allah. Artinya ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, jhâ' cacat. Pangèranna orèng laèn nèka jhâ' cacat, akhirnya mon sampèyan nyacat pangèran orèng, فيسبوا الله, maka mereka akan mencaci Allah. عدوا, karena bâji' pon, karena dendam ka sampèyan, karena sampèyan wa nyacat pangèran. Nyacat orèng ta' ollè, nyacat pangèran orèng laèn ta' ollè, nyacat apa sè èsembhâ bi' orèng laèn, sè dhâddhi keyakinan orèng laèn, enten. Kèng mon sampèyan terro nyarè kebenaran, terrangaghi pangèran sè teppa', aghâma sè teppa'. لكم دينكم ولي دين. Nah, sampèyan mon ta' endâ' ka kakanan, ta' ollè nyacat kakanan. Mon sampèyan ghellem, dhâ'âr. Mon enten, taroka. Mon sampèyan ghellem, dhâ'âr. Mon sampèyan ta' endâ' peddhis, jhâ' kakan. Mon sampèyan dhujân peddhis, dhâ'âr. Karè sènè kèto, ta' osa cacat. Mo, kakanan apa rèya? Ta' kennèng kakan, rèken ngakan cabbhi. Wo, masa'an, waduh. Saghâbây parasaan. Nyacat orèng ghi sanèka. Orèng apa jâ? Cè' jhubâ'ân. Malarat, jhubâ', budhu, gendheng. Waduh, sabhârâng pokokna sè ècacataghi. Tapè kan bârsa'ghâbây jâ Ghustè Allah. Berarti nyacat dâ' saghâbây nèka nyamana. Nah, maka ta' ollè nyacat keluargana orèng laèn, rèng towana orèng laèn, ta' ollè nyacat napa sè dhâddhi napana orèng laèn, sè èkabâtèrraghi, rèng towa ghuli sampèyan dhâggi' cacat dhibi'. Sekalipun orèng kassa', orèng laèn ka ta' bhâkal nyacat. Artèna ta' bhâkal bâles. Nah, mangkana mola ghâjâ dâ' pa'-bapa'na la alamat akèkèt, ya la. Bapa'na buta. La alamat, mola dâ' pa'-bapa' jâ alamat. Mola ta' buruk bi' korbhina, ya. Masè kakè ghuy buruk bi' korbhina, to abi korbhi pon terros dhâddhi. Mangkana aghâjâ' kembhângnga tokar. Ya tokaran sè, ya aghâjâ' sè sanèka-nèka maksudda. Aghâjâ' kembhângnga tokar ghi sanèka nè. Coma aghâjâ' biyasa, ta' apa-apa aghâjâ'. Mazah. Ta' èlarang sampèyan aghâjâ'. Kor jhâ' kut-nyangkut dâ' urusan keluarga. Urusan binè, urusan rèng towa, urusan napa sè dhâddhi kasayanganna dâlem atèna orèng nèka. Ghuru termasuk. Sampèyan mon nyacat ghuruna orèng, ghuruna sampèyan ècacat dhâggi'. Ta' osa nyacat ghuruna orèng. Ta' osa nyacat kiyaèna orèng. Sampèyan akhèr kiyaèna sampèyan dhibi' ècacat, karena sampèyan wala bângal nyacat kiyaèna orèng laèn ghellâ'. Bânnè ajaran Islam, congo' akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Idza ja'akum karimu qaumin fa akrimuh." Mon dâteng dâ' bâ'na kabbhi orèng sè terpandang, orèng sè molja, tokoh masyarakat neng kalanganna bâ'na, فأكرموه, maka muliakanlah. Walaupun sampèyan pon termasuk orèng sè terpandang, sampèyan pon la dhâddhi tokoh masyarakat, sampèyan dhâddhi kèyaè. Tapè sampèyan dâteng ka sèttong daerah, bâdâ orèng tokoh masyarakat daerah panèka, amolja'aghi. Kanjeng Nabi manjeng, Pak. Padahal Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasihna Ghustè Allah, tapè dâteng tokoh masyarakat setempat, orèng sè èseppowaghi bi' orèng ka'dinto, bi' masyarakat ka'dinto, èmolja'aghi bi' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pon manjeng. "إذا جاءكم كريم قوم فأكرموه." Jika datang kepada kalian orang yang terpandang, tokoh masyarakatnya mereka, فأكرموه, maka muliakanlah. Jhâ' mentang-mentang engko' pondhuk karajâ'ân engko' saompama, jhâ' orèngnga terkenalan engko', bânnè sanèka akhlakka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adâ' sè lebbi hebat nga' Kanjeng Nabi sobung, tapè Kanjeng Nabi tetep amolja'aghi. Adhu, karo pajâ, karo pidato kadhâ' jârèya masih tang budhu' tao. Apa karo pildacil, karo kadhâ', tapè kan nèka tokoh masyarakat pona. Èseppowaghi sareng orèng, ètoro' orèng, bânnya' orèng sè atoro'. Ta' ollè ngènyè' ghuruna orèng, akhèr ghuru ghuli sampèyan dhibi' sè ècacat, sè ènyè'. Ta' ollè nyacat rèng towa, rèng towana orèng, akhèr rèng seppo ghuli sampèyan dhibi' sè ècacat dhâggi'. Nah, dhâddhi aghâjâ' kembhângnga tokar. Èngghi pajhât, mon aghâjâ' ta' onèng carana. Kanjeng Nabi èngghi aghâjâ'. Kanjeng Nabi aghâjâ', tapè ghâjâ'ân Kanjeng Nabi ta' sampè' napa nyamana ghâjâ' sè bâdâ orèng towa binè' atanya Kanjeng Nabi, "Napa dhân kaulâ maso' sowarghâ, ya Rasulullah?" "Oh, sowarghâ adâ' nga' sampèyan." Kan aghâjâ', dâ' remma sossana bâs nèka. Adâ' rèng towa nga' sampèyan ghu maso' sowarghâ sobung. "Ya Rasulullah," nangès akhèrra. Maksodda, orèng è sowarghâ nèka dhâ-ngodâ kabbhi, parabân kabbhi, raddhin kabbhi, serot-perot jhâ' adâ' è sowarghâ. Sanèka maksodda. Nah, dhâddhi aghâjâ' ollè, tapè sakèra ta' sampè' tomèbâ ka sesuatu hal sè èlarang bi' aghâma, di antarana شتم الرجل أباه, nyacat bapa'na. Jhâ' bapa' ghâbây lelucon dhâng-kadhâng. Ta' mendidik nèka nyaman. Bâdâ pertunjukan atau bâdâ lawakan-lawakan, lawak-lawak sè ana' bângal ka rèng towa nyongkottaghi bapa'na, padahal tao jhâ' nèka bapa'. Nèka nyaman ta' mendidik sama sekali. Pèsowè. Nah, akhèrra na'-kana' kènè' sè ngabâs jhughân mèsowè akhèrra. Mesthèna lawan maèn nèka jhâ' ana', orèng laèn. Hanya sekedar nyarè lelucon, èlè'-ghellè' orèng sampè' mengorbankan ana', ghi mungkin hanya sandiwara, tapè dhâggi' bhâkal dhâddhi kenyataan nèka. Nah, manèka adalah harama orèng التسبب إلى أذية الوالدين وشتمهما. Nèka dalil bahwa haram hokomma melakukan sabab yang sekiranya mendapatkan akan menyebabkan, napa, menyakitkan kepada kedua orang tua dan mencaci orang tua, mèsowè rèng seppo. Nyakè'è ka rèng seppo, mapeggel ka rèng seppo. At-tasabbub, nyebabaghi rèng towa murka, nyebabaghi rèng towa nèka peggel. Nah, ya apapun bentukna. Mungkin kalabân oca'an, otabâ dengan kelakuan, otabâ kalabân pèsowan. Nah, nèka, ويأثم الغير بسببه لهما. Sè abâ'na dhibi' ya ollè dhusa, orèng laèn sè mèsowè bapa'na sampèyan jhughân ollè dhusa. Padâ ollè dhusa, dhusana èkaroyok, teppa' nèka. Orèng sampèyan sè mèsowè bapa'na orèng laèn jhughân ollè dhusa, sè mèsowè, sè males, iyâ ollè dhusa. Adapun mon ta' males ta' ollè dhusa, kèng sampèyan walaupun kassa' onèng jhâ' ta' males, tettep dhusa hokom. Walaupun ta' males. وإن لم يقصد المحرم. Walaupun pon ta' sajjhâ sampèyan, ta' niyat, coma ghâjâ' biyasa. Bân onèng sampèyan bhâjâ' ta' bhâkal males, tettep ta' ollè. Nah, ta' ollè. Napa polè rèng seppo pon la sèdhâ. Bapa' sè matè. Ya, but-sebbut kajhubâ'na, ta' ollè. Ya, haram nèka. Ghi padâna orèng ajhuwâl napa nyamana kalambhi sè dhâri sotra, tapè sampèyan yakin, sampèyan pastè yakin arèya èbelli dhibi', èangghuy dhibi', haram hokomma. Mon pajhât sampèyan yakin bahwa orèng rèya mellè Kalambhi sè dhâri sutra èangghuy dhibi', ta' ollè orèng lakè' angghuy sutra, kecuali orèng binè'. Atau sampèyan ajhuwâl peddhâng, todhi', atau ajhuwâl napa alat-alat sajam, senjata tajam, dan sampèyan pasti onèng arè ghâbây jahat, haram hokomma. Jhâ' dheng-maghândheng. Ghi' mon la onèng orèng nèka pajhât sanèka, walaupun sampèyan ta' sajjhâ, engko' ta' niyat abhânto kalakowanna, engko' ta' niyat abhânto ngarampoka, ya tettep karna sampèyan pon aberri' fasilitas dâ' orèng nèka. Padâ bi' nèka, sampèyan nyacat rèng towana orèng nèka, ta' niyat nyacat bapa'na dhibi', niyat nyacat bapa'na orèng laèn, èngghi walaupun ta' males orèng sè ècacat ghellâ'. Nah, nèka pendapatta Imam, sè nyamana Al-Imam Mawardi. Al-Imam Mawardi nèka, sanèka. Istimbat nga' nèka. Dhâddhi, pengambilan hukum daripada Imam Mawardi, tahrimu bai'i tsaub al-harir ila man yatahaqqaq minhu lubsuhu. Haram hukumnya menjual pakaian yang terbuat dari sutra, dijual kepada laki-laki yang jelas-jelas akan dipakai oleh orang laki-laki tersebut. Kè mon mellèyaghi onjhâ' biyasa arè akola'an, ta' masalah. Akola'an atau mellèyaghi sè binè', mellèyaghi ana' binè', ta' masalah. Kèng pajhât orèng rèya biyasa ngangghuy mas-emasan, ngangghuy, nèka mon pajhât pon jelas, ponan dhâbuna Imam Mawardi, haram hokomma. Nah. Otabâ èangghuy dâ' ka lakè' ta' lakè', binè' ta' binè' rowa, mellè. Kala jelas jâ la. Dhâggi' rèya. Aghârebbhâi rè dhâggi'. Dhâddhi pon jelas dhâbuna Imam Mawardi, mon pajhât èangghuy dâ' ka al-ghulam wal amrad, amrad nèka orèng lakè' sè menarik. Sè ta' kalowar jhânggu', ta' kalowar songot. Ila man yatahaqqaq minhu fi'lu al-fahisyah. Jelas rèya dhâggi' berbuat zina rèya, homo rèya. Atau sampèyan ajhuwâl pèressna anggur dâ' orèng sè biyasa èangghuy untuk khomer, mabu'. Jelas pisan, jelas arè dhâggi' èghâbây khomer bi' orèng rèya, anggur rèya. Ya haram hokomma, walaupun jual beli. Nah, oleh karena ka'dinto, nèka berarti napa? Èkoca' napa? Èkoca' majas mursal nèka nyamana. Dhâddhi, ta' mèsoèn bapa'na, tapè mèsoèn bapa'na orèng laèn. Hokomma padâ bi' mèsoèn bapa'na dhibi'. Engko' ta' niyat ajhuwâlâ apa, engko' arè jhuwâl calorè' la biyasa. Coma mon sampèyan yakin jhâ' bâri' ghâbây ngarampok, maka jhuwâlâ pon jhughân haram karena sampèyan yakin. Walaupun sampèyan ta' sajjhâ nolongè orèng ngarampok. Arèya matè'na orèng. Walaupun sampèyan ta' sajjhâ nolongè matè'è orèng ghellâ', matè'è orèng laèn. Karena sampèyan pon afasilitasè. Aberri'. Tong ghellâ' orèng ajhuwâl neng bulân pasa. Ajhuwâl nasè' neng bulân pasa. Mon rèng binè' sè mellè mungkin kabâdâ'ân haid atau mellèyaghi ana'na. Lah mon rèng kè'-lakè', èkakan èkennengnganna. Apa terros? Èsangka'a dâ' remma, sakè' ya tegghes. Binè' ya asongotan. Ya, Jen. Mon rèng binè' mungkin nifas, atau haid, atau mellèyaghi ana'na. Ghi' bâdâ kemungkinan-kemungkinan. Kè mon rèng lakè' ta' bisa sè husnudzon, Pak, ta' bisa. Lah, dhâddhi sampèyan ajhuwâlân nga' nèka. Èngghi pajhât mon onèng sampèyan nèka cè' dhâ'ârâ dhibi', ghi haram hokomma. Bonjong kotta'na, lho, ta' bisa. Aghâmana kang bânnè kaangghuy dheng-maghedheng nga' nèka. Ollè ngajhina maksodda ghâbây sanèka nèka. Nah, dhâddhi nèka pendapat Imam Al-Mawardi bahwa tahrimu bai'i tsaub al-harir ila man yatahaqqaq minhu lubsuhu. Atau ghi' èkiyasaghi bân sè laèn pon. Napa? Juwâl calorè', juwâl benda-benda tajam atau alat, bahan-bahan bom, èbelli bi' orèng teroris masalan. Mon pajhât sampèyan onèng, jhâ' orèng nèka pon hajâ'ân ngebom mah, ya jhâ'. Leddhu' bom adâghi, ya. Bagian alir-alir jhek, ya. Nah, mon pajhât orèng rèya ghâbây azina, ajuwâl kondom saompama. Ghâbây apa? Ya, mon sè mellè Maji Busro sama sè mellè, la ghenna. Mon sè mellè orèng sè ta' na-ghenna, rè ta' ghânjhâ jhâ' ghâbây azina dâggi'. Lho, moso' ngurus, lho. Ta' ngurus, kèng sampèyan nèka sampèyan termasuk abhânto orèng azina. Juwâl jhâmo. Arè biyasana memperkosa orèng rèya. Arè biyasana orèng rèya ta' ghenna kalakowanna. Mon ajhuwâl jhâmo dâ' mappè, ta' apa-apa. Jhâmo greng. Starter ta' greng-greng. Bânnè jhâmo sè ta' mandhi. Messinna bâjâna matoron la. Starter ta' lem greng, ta' lem greng. Èberri' cap peccot pancet, cap pèco' pancet, cap pak kumis pancet. Ta' bisa, mabit. Ghi' pajhât bâjâna matoron, pon. Èromat ta' kennèng. Ta' onèng mon ghântè messin sampèyan. Nyarè sè abâk ngodâ'ân, ya, kan la lumayan, pon. Bâdâ penarik laèn. Ta' osa jhâmo, pon, nèka pon jhâmo. Enjâ', engko' ta' niat nyongngo' film blue, ta' niat nyongngo' film seks, film porno. Kèng engko' mon ta' adâ, iyâ engko' ta' bisa, la. Iyâ pagghun bhâi. Masih nètè sampèyan bhâghus, apa niatta? Engko' mon ta' adâ nèser rèng binè'. Nèser ta' tèghâ. Engko' mon nyongngo' jiyâ, dhâggi' engko' moro jâgâ saompama ngerang. La, bânnè jhâmo jiyâ. Dhâri ka'emma dhâddhi ana' sè soleh mon carana nga' nèka. Carana apolong bi' sè binè', abâyangngaghi orèng binè' laèn sè ta' halal kaangghuy orèng lakè' panèka. Apolong bi' binè' tapè bâyanganna pemain India, bâyanganna orèng luar negeri. Dhâri ka'emma dhâddhi ana' sè soleh mon carana nga' nèka. Kan beng-tambeng sara ra ana'na satèya. Carana wa dâ' iyâ. Mon ta' dâ' iyâ, ta' semangat. Mon ta' dâ' iyâ, ta' lem, ta' alerjek. Dhâddhi, mon abâyangngaghi, dâ' remma hokomma, èngghi ta' wajib èhad, kèng nèka hokom padâ bi' azina nèka. Kèng ta' wajib èhad. Tetapi hokomma padâ bhâreng hokom zina, karena pon abâyangngaghi orèng binè' laèn. Ya, nèka akibatta orèng nyanyi ajhâling orèng binè' laèn. Ajhâling binèna orèng cè' din-raddinna. Teppa' kabân, teppa' sè lopot. Uwè ta' kenceng, akhirnya monè bherri' ghâmbhâr. Atau paling tidak pon ngen-ngangen. Lah, ngen-ngangen nèka sè mara'aghi terjerat hukum zina walaupun ta' wajib napa? Èhad. Nèka nyamana tasabbub nèka, aghâbây sabâb nèka. Nah, dhâddhi walaupun orèng ghellâ' atau mèsoèn orèng sè ghaib. Mèsoèn orèng napa nyamana, mèsoèn sè orèngnga tadâ'. Saompama Maji Busro tadâ' è kanto, kaulâ mèsoè bapa'na Maji Busro. Maji Busro tadâ' è adâ'na kaulâ, acarèta dâ' orèng laèn, ghaib Maji Busro, tettep haram. Jhâ' sakèng onèng bâles ka kaulâ. Dhâddhi ta' harus berhadapan langsung bi' orèng sè èpèsoèn bapa'na, walaupun sampèyan ghaib adâ' neng hadapan sampèyan sè èpèsoè. Kancana tadâ', bapa'na tadâ', sè èpèsoèn bapa'na ya tadâ', orèng ya tadâ', ghaib. Saompama bâdâ hadir orèngnga ghellâ', èpèsoèn bapa'na sampèyan. Ya tettep haram. Nèka pendapat Imam Mawardi nèka. Enten ta' polana, bapa'na bâ'na ya sala dâ', ya sala dâ'. Ta' harus bâdâ orèng, walaupun tadâ' orèng lah. Padâna orèng jelas rè ta' kèra males, tettep walaupun ta' males ka mèsoèn ka bapa'na sampèyan tettep ta' ollè. Paham ènggi? Ah. Cat-nyacat orèng. Enten ta' kaulâ, kaulâ ta' niat nyacat, pajhât la. Anu, napa? Kabâdâ'ânna nga' nèka ènggi, walaupun kabâdâ'ânna pon nga' nèka, kenyataanna pon nga' nèka, tapè mon sakèra orèng ghellâ' ta' tarèma, pegghel ajhâ', jhâ' ka'-moka'an aèb orèng. Paham ènggi? Nah, dhâddhi, walaupun ghaib, walaupun orèngnga ghellâ' pon ta' males, atau orèng ghellâ' tadâ', ghi padâ nèka, padâ hokom, padâ hokom bi' sabbih. Hokom padâ bi' nyacat, syatami, jhughân padâ bi' mèsoè nèka. Nah, dhâddhi mèsoèn rèng towana orèng, ghuruna orèng, sèrana bhâi ponan. Ta' ollè, walaupun orèngnga tadâ'. Nah, nèka pendapat Imam Mawardi, padâna orèng ajhuwâl sesuatu sè membahayakan, bân sampèyan ngaonèngè secara yakin jhâ' bahwa nèka untuk perbuatan bhârâng sè ta' ghenna, maka hokomma haram ajhuwâl benda-benda sè membahayakan ghellâ'. Nah, mangkana neng orèng ajhuwâl pistol ètangkep bi' polisi, walaupun èjhuwâl ka sèra bhâi bânnè untuk umum. Jhuwâl calorè', ènggi sanèka. Bâdâ razia-razia sajam dhâng-kadhâng. Ènggi polana sanèka nèka tako' èjhuwâl dâ' orèng sè niat jahat. Apa rowa? Bâdâ rèng pajhârân Blok Pandi tahan bâreng neng Winongan è polsek. Ajhuwâl calorè' padahal. Colorin sabâ' budi talè'en bi' ban, biyasa, teppa' pasa'an. Tangkep kennèng razia bi' polisi. Ta' tao jiyâ, pokokna bân ngèbâ sanjata tajam. Tetep èokom. Enten kaulâ niyat ta' kaulâ ajhuwâl, iyâ, masih niyat jhuwâl, polana bân rè membahayakan. Tetep èokom. Karena nèka pon sesuatu sè membahayakan, bukan untuk dhâsar umum enten. Sanèka alasanna polisi. Cuma can ghuli sampèyan, iyâ kalèro, jhâreng orèng alako, jiyâ. Orèng alako. Ta' onèng mangkèn pandiyan pon molaè ta' patè bâdâ pon, ghi. Iyâ, para ubu sè pandiyan, jiyâ. Nah, la ilaha illallah. Pon, paham ampon, ghi? Dhâddhi nèka larangan nyacat rèng towana orèng laèn karena dhâddhi sabâb sampèyan, bapa'na sampèyan ècacat bi' orèng laèn. Hokom haram bân nèka minal kabair. Termasuk dhusa rajâ, napa? Termasuk dhusa rajâ, syatmur rajuli walideh, mèsoèna orèng, mèsoè ka bapa'na dhibi'. Carana, yasubbu abar rajuli, fayasubbur rajulu abahu. Mèsoèn bapa'na orèng laèn, akhèr bapa'na dhibi' èpèsoèn. Naudzubillah. Mangkana mon ana' nèka robâna pon la nyacat rèng towa ataupun ca'-ngoca'an rèng towa, hajar nga' nèka. Jhâ' sampè', karena sampèyan berarti membiarkan perbuatan kabair. Bânnè ghâbây aghâjâ' nèka, bânnè ghâbây aghâjâ'. Mola nyacat rèng towa nè bânnè. Naam. La ilaha illallah. Wa an Abi Ayyub radhiyallahu an. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله سلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل.